na imbag nga bigat tayo amin kakabsat, iti daytoy na santuan na misa, hintay mandang gayo nagyaman da Mr. and Mrs. Juan Villanueva, kinti pamilyana, Elmo Valdez, kinti pamilyana, Junel Valdez, kinti pamilyana, Jay Valdez, kinti pamilyana, Alex Tongga, kinti pamilyana, JC, Laney, Ken Hasmin, Russell Benedict Licodini, Kenintay Met Danggayan, ngay Karkararagan, Ikararwa the Baby Angel, Gary Licodini, Maria Agcaraw, Elsie De La Pina, Dante Lintao, Ronnie Langit, Teresita Ernesto Lari. Ken Kastapay Pagyaman Daniel Salve, kinti pamilyana.
Intay pa'y danggayan nga giyaman da Adrian Padtu and family, Nati and family, Mr. and Mrs. Walter Calamno, Christine Valdez Eloisa, Mr. and Mrs. Crispin Valdez, Rosette Figuracion, Mr. and Mrs. Nestor Valdez. Kinitay paidanggayan, ikarkararagan, ikararwa da Gladys, Domenico, Esteban, Felix, Canceta, Buenaventura, Gregorio III, Gregory Pequen Arsenio, and Gloria Paruganan. Pagyaman da Queenie Hando, pagyaman da Michaels Sumera, kenintay pa'y karkararagan ti kararwa da Pablo, Maria Amparo, Juan Danilo, Alberto, Victorino, Kirina, Rinaldo, Dominador, Bonifacio, Lori, Ken Alan. Tumakder tayo kakabsat. Hintay amin sa batin ti Apo. Wen hintay amin sa rabwen ti Apo. Wen hintay amin dayawen ti Apo tayo. Tayo salakan tayo. Upo bingken na taingan, hintay nga't ikanta. Panang sarabuken Jesus, nga ariti kapya. Ider itay nga ti kanta, ti kinatanok na. Hosana, Hosana. Upo bingken na taingan, hintay nga ikanta. Panang sarabuken Jesus, nga ariti kapya. Ider itay nga ikanta, ti kinatanok na. Hosana, Hosana. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Hiraman tayo kararagan, dagiti anak tayo, nga mga lati board exam na, iti daytoy nga umay abulan, kastamot nga kararagan tayo, ti special intention, da Gordon, ken Luis Bernadette Bruce. Kakabsat iti a Domingo, na sangrat pay nga Domingo ti misyon. Da tayo, missionary tayo amin, iti bukod tayo nga wagas, intalik ti Diyos da iti a misyon, nga itungpal tayo. Ti misyon na kadagiti tattao na. Itid tayo nga rod ti puso tayo, tapno maiwaragawag ti ibanghelyo na. Tapno nga rod maikaritay ang makiranod kadagiti na santuan a misteryo, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi ken managayat. Iti si bababawi anakem, kunatayo agkon pesarak, iti Diyos sa man nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat,
tasya nakabasulak, iti panunot sao aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Isu agpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon a Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, ta ikakaasidak kuma iti Apo tayo a Dios. Kaasyan na tayo kuma ti man nakabalin a Dios, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Apo mga sika, Apo mga sika, Apo mga sika, mga sika. Kristo mga sika, Kristo mga sika, Kristo mga sika, mga sika. Apo mga sika, Apo mga sika, Apo mga sika, mga sika. When Apo mga sika, Gloria iti Dios, iti kangatuan, ket ditoy dagakapya, kadagiti tatawan na imbag ti panagnaknakenda, ibunan nagdaka, itanok daka, pagrukba banda ka, daydaya wenda ka, agyaman kam ken ka, kapuiti na indaklan adayag mo. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Apo Dios na ilangitan ngari, Diyos Ama, aman nakabali namin, ket sika Apo miya Jesu Kristo, bugbugtong nga anak ti Diyos nga Apo, Kordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Sika mangikan, kadagiti basbasol ti lubong, kasiyan na kami. Sika
sika si tutugang, iti makannawan ti Ama, kasya na kami. Gloria iti Diyos, iti kangatuan, yan tangay siksika o Apo, Jesu Cristo tinasantuan, siksika ti Apo, siksika iti kangatuan, iti timbuy ti Espiritu Santo, iti gloria ti Dios Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, salsalak nibam dagiti agtalekken ka, no awan ka awan ti anyaman anaimbag wenno nasantuan, degdegam kat ti panangaasim kada kami, tapno babaen ti panangiturong mo, umiso ti panangaramat mi kadagiti aglabas a pagimbagan ditoy daga, ket masalimet mitan milatta dagiti gameng ana ilangitan, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso a magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti hinggana. Ti may basa na daw ti umuna libro dagiti arari. Nagparang ti Apo kini Solomon iti maysa at agtagainep ket sinaludsod na. Anya ti kayat mo nga ited ko ken ka, simungbat ni Solomon. O Apo a Diyos, insaad nak nga ari, akasukat ni amak, uray na ubingak, ket awan pay amok may papan iti panagturay. Addaak iti sidong dagiti tattaom a pinilim, aduda unay ket saanda a mabilang. Ikanak nga rod iti sirib nga kasapulak, tapno nalinteg ti panangituray ko, kadagiti tattaom ket awan ti maidumduma. Tanu dinak ikan, kasano a kabailak, ti mangituray kadagiti nakadado at tattaom. Naiayo ti Apo, tadaytoy ti dinawat ni Solomon, ket kinunana ken kuana. Agsipod da kinasirib, ang mangituray, asililinteg ti dinawat mo, asaan kit di at ti atiddo ga panagbiag, wenno kinabaknang, wenno ti biag dagiti kabusor mo, ited ko ti dinawat mo. Paraburan ka iti kinasirib, ken panakaawat, awanen ti nasirisirib ngimsika, ket awan tumiten ti tumaod a nasirisirib. Isaw ti Apo. Anyan a panagayat ko, iti linteg mo, o Apo. Sikalaeng, o Apo, ti masapul ko. Ikarik atong palen dagiti linteg mo. Napatpatek kanyak dagiti linteg ngayon tuyang mo, ngem ti amin na kinabaknang ditoy lumo. Liliwain na kadi ti di agbalbali yung ayat mo, kas itin karim kanyak nga adipen mo. Kaasya na kadi tapno agbiyaga, gaputa tilinteg mo, ti pagragsakak. Ay ayatek dagiti bilbilin mo, impang pangrunak, ngem iti puro abalitok, iti kasta, sursurutek dagiti panursurum, kagurak dagiti amin, nga aramid anaulbod. Nakaskas daaw dagiti panursurum, nga rod, tungpalik ida iti amin a puso. Ti panakailawlawag dagi panursurum, pangted iti lawag, ket pasiriben na, ti awan adal na.
Iti may basa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Roma. Ammo tayo akadagiti amin na banag, makipagtrabaho ti Dios iti pagimbagan dagiti agayat kenkuana. Kadagiti inayaban na kasmayan nurot iti panggep na. Dagiti pinili idin ti Dios, tinudingan na met ida, nga agbalin akas iti anak na, tapno agbalin ti anak nga inauna kadagiti adu akakabsat. Iti kasta, inayaban ti Dios dagiti pinili na. Saan na lang nga inayaban ida, no diket pinagbalin na pay ida analinteg. Saan nala pinagbalin ida analinteg, no diket imbingayan na pay ida iti glorya. Ti sao ti Apo. Agsao ka, O Apo, dumdumngeg tuyadipen mo, at daken ka, dagiti sao amaka, itetiyang nanayon na biyag. Alleluia, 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 alleluia. Addaken ka, dagiti sao amaka, itetiyang nanayon na biyag. Ti Apo at dakuma kada kayo. Ti panakay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Kinuna ni Jesus kadagiti tattao, mayarik ti pagarian ti langit iti gameng ana ikali iti talon. Adda tao ana kasarak iti daytoy, ngem gaburan na metlaeng ket iti ragsak na mapan na ilako amin asanikwana sa agsubli tapno gatangen na dayta atalon. Mayarik pa iti pagarian ti langit, pagarian iti langit ti agtagtagilako nga agsapsapol iti napipintas a perlas. No makasarak tinaidumduma ti pintas na, ilako na amin asanikwana ket gatangen na ti perlas. Mayarig met ti pagarian ti langit iti iket a maiwayat iti danaw, ket maala na amin akita ti ikan. No mapnon ti iket isang at dagiti mangalap sada agtugaw a mamaglasin kadagiti ikan. Ikargada dagiti nasayaat kadagiti tiklis, ket ibellengda dagiti dakes. Kastoy tumet inton aggibos ti lubong. Rumwarto dagiti angheles ket ilasin danto dagiti dakes at tao kadagiti na imbag. Isibbadan to dagiti dakes iti gumilgil ayab nga apoy. Sadyay agsangit ken agngarit-nget danto. Sinaludsod ni Jesus kadakwada, maawatan nyo kadi daytoy. When insungbat da, iti kasta kinuna ni Jesus kadakwada, ngarod kayat na asawen, atunggal maestro tilinteg nga agbalin nga adalan ti pagarian ti langit. Mayarig iti agtagibalay a mangirwar kadagiti baro kendaan agameng iti kwarto a pagiduldulinan na. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Good morning. Ang kay mula na layos, nagkararag tayo, ta barbaring no, haan nga umayon data sumaruno. Kamnumampay kasta, agsagana tayo lata niya. Dakay kano nga nakikalahi kada nakitupad. Nagbagyo, nagrugit, yun dinalusan yun, di yun pa'y naawat tangdan nyo, dublyon nyo. Kaya niya, niya serving arta dinalusan nyo tatawanan. Karkarongan da ito din ano nyo dublyon niya. Idi namun punak di kalman, dua, lakay kin bakit. Ay istoryak kadagiti nakipamunpon. Taan mo nga dyan, atay tahan na mo manggagan niya. Ijay Kalinga province sa kano. Ti kastada, naikot ti Jessica Soho da jay idi. Ti itsura di jay pansyong da, very artistic,
Ang kaslakan niya tayo nga rectangle latan, ikamti lungon ay ikamti linong nan, da baka mabaraan din natay, aladam pa yun, baka makataray di latay, kasi mo titsura kan niya tayo. Ngamisoda, di jay pansyonda, at da nagsinan barko, at da nagsinan helicopter, at da nagsinan lugan, kasjay. Jak amo niya ti purpose dagiti nagaramid no it's an art kung nadamo nga ta. Bueno, jak amo basta day jangam na i-feature day jay niya. Siguro mabalimot nga iso ti iyuso tayo kung nakmat sigon di hilig mo. Iso ti itsura ti pancho mo kaya yaw. Ala ko mahilig ka ti tubay tao. Oh, gana. Tapancho mo nagsinan tubay ta. Nulugan, o di hilig mo, di mahilig ka ti luglugan, di nagsinan lugan, malagip yun di jay sikat nga singer idi, di banda, nga idi man napunpun, di mo no niya di kwa kanyada, kaya idi napunpun ka nagsinan gitara, di jay lungon na nga inparit na ta, nalaing garod nga gitara, kasi kung magkanya tayo, kaya yung kasi na mamunpunak, niya di hilig mo, o isumot ti pancho mo. Oh. Kaya no mahilig ka luglugan, di luglugan. No balay, di nagsinan balay. No manalong ka, di nagsinan traktor. Di problema di kalmanan ka, nagpapukis kami. Kada mo si Mublat nga nagpapukis. Kung naklagan, no buukan, ay kiday mat. No mahilig ka kiday, di nagsinan kiday data. Di problema ko no kasano nga rudan da kitay chick boy. Di tsura nga rot ti pansyunda. Da kay tinagpanunot hang nga siya. Na chick boyan na motor, di may lugan nang. Da kayo mo sa bali pa. Di nakarkaro mo di lalakero. Sumungsungat ka pa ilang blisan, alangan nga blisan niya po pati mo. Ngayon niya hilig mo, anya ti itsura na kuma. Kaya na, hindi ka mo, ano kaya iyo? Naman niya di ko na ngamin dili ebanghelyo no ayan na ti gamang yo ada ti puso yo. Duwa nga banag ti panagkitak daytoy. Adda dagiti tartarigagayan tayo agameng. Iso nga ited tayo ti puso tayo ijay. Kas pangarigan ko ma. Kayat ko ti agbalay. Gapota di makkel tayo ti rigat nga agted amin no kas nga agbagyo, aglublubo. Amoyo jay sirok mi idi, amoyo ti sao nga sirok. Oh, sirok. Da kami ngamin duwa nga balay, duwa nga katsaaran. Daytay kadaanan nga akayo dididing na tinaked panaw jay atep na nga kotkoten ti bilit no ka masirsirip jay langit. No ka jay sirok no kastoy nga pa nagbabagyo. Siyempre hamang nga na simento, awa mo simento jay ayan mi. Amuyo ti ginalem, amuyo ti ginalem. Daya galgalo mo ni inang ko di sirok mi di pagsemento na, di takit inuang pitak, apan na sanan to isemento nalinis. Anyo amo dati ta rich kids kayo, nayanak kayo ti semento. Ngam no agtudto ay apaw ikan mi ti bato nga pagbatay-batayam taktartarindanom kami, ure mangmangang kami di sirok me, agrorwar ti alinta, kadanto aglalangoy nga dagitay bayya kay Jason. Siyempre agubugbog nga rod. Kasi siyempre, into mga ano, tigamang mo, mga ano, dahil medyo makalong o kabasita ka, masukatan kumamot. Jadi pagkalan nga balay, mapadasan kumamot, ati agit ka, isugar tigamang mo, han? Ang mga basol, ang nagtarigagay ka mga papintasem mo, tapasaya atem mo, di jay, nagtartarin, anyo mo nga minti tarindano. Nagtartarindano man nga balay. Kano idi, pasagad nga rot tilugan ka, tarigagayam mo ti, isugar ti gamang mo, ipapatim ti agtrabaho, at dapat panti sa bali nga pagilyan, tapno laeng mapaadda dagiti kasapulan ti panagbiag, gamang mo nga rot. At damo dagitay padpada nga nakitaltalon, aging gana tapna makitaltalon kampay laan. Amoy da kam nga mannalon, anyo maawatan anyo amo tiri na datoy ti tarigagay mong agtaltalon kaanon to nga tamet nga talunag ti bukod ko at alon dayjay ti puso mi nga daytay kumamo jay bukbukwalon mi jar aradgon mi daytay ko kami haan nga kukwa ti sa bali isugarot nga nadaduma agpabasa
Agpaabro, tapno magatang mo aji bukod mo nga, kas ti puso. Iso nga tigamang mo, kanla kumadaytay, tarigagayam launay. Dahil ti kunana, nga gamang atar tarigagayan. Kada kita'y nahilig nga agpabasa. Iyo tangan da. Tapno laeng maka basa dagiti anak. Isakripisyo da, ikararagan da ti uray lang nga. Dahil nga ti gamang kanyata nga ditay makagridwar da kumamit, haan nga kaslakan niya tayo, nga kunadan tumod dagiti naganak nga awan tinalpas na, kanagrigat mo ti awan nalpas na. Kakunada, kanya ti kunada, di pagsasauda, education is expensive, but ignorance is much, much more expensive. Kamay sa lang nga perma ni abogada, kamanuday jayan. Hindi na dinas lang ni doktor mo, dahil tay amangis ka. Kunana ka, 1.5 sa bali magkin apo pa di ups, kunamlaeng, winarisan na. Makaamukan ko na tawang mati limit na kanyami kinurosan niya po pa di kasta lain kayo awam kanya depende kasi nga rin jay education expensive ngam nangin ngina kitaan nyo niya iso nga rin nga di jay depende di jay kala ko madagita amuyo mati agrokod ti daga di mat kamni umay darino kudrokod da kasta mano pagbayad mo iso nga rin nagatal da iso nga ti makita mo dagitay kakabsat da kayo nga naganak kunada tigamang mi masapol ang makabasa dagitoy isugarod nga iyo tangam ipapatim nga pagbasaan ilakom amin mabalin nga ilako ta isugarod ti gamang mo dayja ti tartari gagayan tayo isugarod adda mo nahilig ti lugan adda mo nahilig ti alahas apo rin apang kala makitupad wano makikalahi kung nagdadakkel ta aritos mo kalalaring ti basketballan ti kadakkel na iwang it mo mat nagdadakkel ta singsing mo inton na parot nga napang ka nagraap ay kami singsing ka nga mo panagraap ka mauyos garod kani iso gamang mo alakahan nga dakes na itanya ada mo dagitay mahilig da kay mga babay apaw sangkatutak nga bag inton na umaam online mine kung kunadan to nilaklakom to maaladjay di da mo nga ginagatang in mind mo maalaan iso gamang mo idagiti ti kung kunana nga gamang nga tartari gagayan nya dagiti gamang nga kasla tarigagay di puso tayo kasya di ebanghelyo nakita na di talon nakita na di perlas inla ko na amin tamagatang na ngam adda dagiti na ited agamang kadatayon nga nagdaduma awam mo di puso tayo. Sinagutan na rin ni Apo Diyos ti kanya-kanya nga gamang. Nga nagdaduma awam mo di puso tayo. Hindi na rin gagayang kumaagadalang kumaapo. Gamang mo idi, agbalin ko nga maestra. Very good. Idi nagunod mo, di pusom, aga produksan. Awam mo di puso mo. Agtrabaho ako, matinarigagayang tagamang mo. Agtrabaho ko nga mo di opisina. Inton adda ka di opisina, di pusom nagaddayo mo din, awam mo din, di pusom di gamang mo. Tinarigagayang tinangasawa. Inikan na ka ti pamilya. Nay, gamang mo daytan. No ama ka, ikarigata mo di agsapol, patanuram anasayaan, awam mo di pusom di gamang mo nga inton nagika. No inakamat kanyaman at daman stable nga pagtrabaho wano agtagibalay gamang mulat ta at pamilyang ngumno daduma sa bali mo't nga sa bali mga gamang gitar tari gagayam isubli kay to pay laki day kung ko na lang kiti nari gagayam mo't iso da jiti kunada nga datayo adda na ited mo agamang kada tayo ngumno daduma di tay mo't ited day jay puso ore ket padi ka. Haan na kayat nga sa una nga siyak ko man ka gaputan na itid day nga gamang meten ka na empapuswan seryoso itid ko amin at damo dagiti no daduma nga kasla na imbilang mo gamin nga trabaho ti kinapadi it's my work no kunamon mabannog kan anya naganan marigatang kan kagamang dayta isong ordi ko nanan na kayat nga sa un nga addatan adda ka di pusom
Ang galakada kayo, anyaman ti estado ti panagbiag. Anyaman ti trabaho tayo. Anyaman ti naitid nga gamang nga pagsapula estado tayo tata. At DJ ka di DJ puso. Di ko nakarod ka, datartari gagayan agamang. At damo di naitid nga gamang ngam awam mati puso na. Anya dagiti akam tayo. Iti barangay, iti pamilya umuna. Ipatig mo gamang dayta, iti barangay nagserserbi ka. Iti simbaan tayo. No anya tinaitid nga akam mo gamang mo dayta, adda ka di puso na di panangitid mo. Iti gimong tayo. Adda ka di maayayo king ka nga makigimong king kagaputa dayta kagamang mo magkati ka arubam. Nga si kaatihan, na siya at mo no gamang ka, no di ka, amon ka. Gamang kin amon, agda sa bali mo aday, imbes nga gamang, da ka ti ka arubam ka, amon ka mat, da kasan. Hindi dyan, gamang dayta. Community, gift kanyam dayta, sagot kanyam dayta. Kadi dyan community, mari-ri na da ka di mat, nga si ka gamang da ka, at da ka di puso mat nga makikadwawan no. Laod daya bagatan amyanan ka, kaapat da ka. Kabukbutang da ka. Awang pa'y makasaritam, tapaya. Kas ano hornyag baling ka nga gamang. Dahil mo ti gamang nga naitiden, ngam no daduma, di tayo mat ammo ataraknan. Awang mo ti puso na iyay gamang. Ngam no pagtitipunan tayo kakabsat, dahil tayo tartari gagayan agamang, wano na ited agamang, no pagtipunan tayo amin daytoy. Tapno agbalin nga napateg, tapno agbalin anabunga, tapno napintas ti panagtaray na dayta agamang may maysa. Anya daytoy, masapol nga alaen tayo ti kapapatgan agamang. Sino dayjay agturong tayo manen kini Apo Jesus. It is good if you have money in your pocket, penny in your pocket, kunana dayjay. But it is better if you have Jesus in your heart, kunana dayjay. Iso nga, gitartari gagayam agamang, no adda ni Apo Isus king ka, haan nga dayta ti priority, no ni Apo Isus ti ipangpangrunam, itidnan to. Data pagpaadal mo, tanasayaat nga relasyon, dayta tartari gagayam nga iyaangat ti biyag mo, no ni Apo Isus ti umuna agamang mo, itidnan to. Awan panagdanag mo, ta itidnan to. Kalakaw matata nga Domingo. Gamang mo ka din ni Apo Isos. Tinartari gagayam ka din nga, Domingo, Apo Isos, ina makimisa, iso ti kang runaan. Apo kayat ko nga makasinarak katatang aldaw ti Domingo. Ngam no nga napatagtagamang mo ka, nagarbis mo. Makimisa ito ti online na, sa dot. Kada labasit arbis na wano rete ingkuyom na labasit ka nagsulit. Unaam ni Apo Isos nga iso ti gamang mo gitartari gagayam ited nanto. Deje na ited nga gamang mo nga addaking ka nga sitwasyon mo no alaem ni Apo Isos nga iso ti kang runaan agamang ti biag mo. Urnusin nanto. Papintasin nanto. Na if you have problem in your families, itid mo lakin Apo Isus, alaong iso gamang mo, simpaan na. Ada problema may tibiyag mo, itid mo lakin ni Apo Isus, saranayon na ka. Iso no kitaan tayo kunana, no sa dinno, ti ayan ti gamang yo, adamot ijay ti puso yo, how I wish mo't Ala ore siyak mo't ano, daduma ka, aduma dagiti, pakakumikuman, pakarikutan ti biyag, pakarigatan, ngam ti kang runaan kumaaka ni Apo Isus, agamang, nagmayat kumamon no amin nga puso tay tata, kalaksidan dagiti tarigagay agamang, kalaksidan dagiti na itid agamang kada tayo tatan, ti kumakang runaan nga ibaga tayo kag Apo Jesus, isika ti kang runaan agamang ko. Adda kanyam ti puso. Kadi ko mamuti tartari gagayan tayo, isugarod nga, imay tay nakimisa, umay tay agrukbab, umay tay agdaydayaw, nanya dagiti panggap tayo, gamang tayo itibiyag, dawaten tayo, taparaburan na tayo. Sapay kumata ti gamang nga naitid kada tayo, maikkan tayo ti puso. Anyan to ti kuna tayo no magunod tayo daytoy. Tarigagay agamang, no masayaat, dayi na itid agamang, no nasayaat, anya ti kunana daytoy, mapasit ti ebanghelyo nga maikalo, anya ti kunana.
Kaslan to nagdaklis, amoy ti nagdaklis. Ang pagaryan ti langit nga nagiwayat ti ikat niya. Maala na ti dakes ken nasayaat nga ikan dagiti nasayaat ikabil na ijay. Tiklis, amoy ti tiklis. Basket. Ikabil na di tiklis dagitihan nga nasayaat ikabi ay baleng na ang ngarit-nget da. Iso nga noham mo nga impatagtagamang mo. Noham mo nga inayat day tagamang mo. Ay kaibaleng na kanto. Kas ano nga ti agbaling nga makaayo ko man agpili ni Apo Dios. Siya kuma anak magka nga grup-grupa nga anghel angam no. Siya kuma ti anghel ti Apo. Sino ti pilyak nga maikabil ti tiklis. How dagiti mother batless agure kay basit baka kunak mag. Dede ko maalaan na ka nga umuna, apaya, nasayaat ka nga rod. Kunatay nga rod, no anya jigamang mo, ada jiti pusom, tigamang mo, isunto mo, tirangtay mo, para itipan na kaisalakan mo. No ina ka, sayaatan tagbaling nga ina, isurangtay mo, tipan na kaisalakan. No padi ka, lekar karigatam, oray nakapsot ka. No adda trabahom no mangisursuro ka, sayaatan ti agisuro, ikam ti pusom, ta isurangtay mo, tipan na kaisalakan mo. Uray magtalon, kadagiti man danto pa San Isidro nga mannalon ka nga padak isupay ti nakailangitan na, isupay ti nagsantuan na taapaya agkararag mo umuna sinayaat na nagtrabaho. Isu nga rod nga anya ti gamang mo, isu tirangtay mo tipan na kaisalakan mo. Isu nga kunana daytoy dagiti mapilin to nga nasayaat nga ikan, ikabil na titiklis kayat na nga saon, dagitay makaayayo nga ikan. Sa bagay, makaayayo mo tatati ang papagutan niya. Kaslakal, idi ubing kami, kaslakal, agrup-grupang ang papagut. Kunada ta, para padawat nga ruti ang papagut, idihaan. Tatamutan ka na kaya damutan. Ibing kami, ikugkugtar mi, no, pang ay barito, kapam, ino, pang kam agsilaw ti, ita karayan, ikugkugtar mi ti butitay. Pabusugan mi di tiyan na, sa may iban sa bansag. Tata si dada mo gayaman. Kamakaayayo mo gayaman, idi aka kagurgura may, ay data mo ampon ati talaga amatan, di amuno sino maayayo ti ampo kada kayo. Amuyo ti ampo? Ayan nyo amaw. Anya mo yung ampaw? Anday tayo nini ikaan nga nakadadot tudok na nga kala nakadadot singil na. Sa bali ati butiti di adot tudok na natirad na sakit adot siit na. Tinapangkam nagpa na kinamot ka ay napunon ti si dati ima ampo nakarit nga rod kunana. Kakas ano nga rod nga agbaling ka nga makaayayo no kasla ka mo ampo nakakarkarit ka mo igimong mo. Kasano ka nga ron nga makaayayo ti matang ni Apo Dios no kasla ka mo ampo nga awang pay makaasidegking ka ta nagpigsa mo ta uyong mo. Dayjay ko nana. So nga no jigameng mo tartari gagayam man wenno na itibking ka no ikam ti puso saya atem pagbalinam nga ni Apo Isus ti kang ronaan agameng mo pilyon na kanto itiklis na kanto. Alaen na kanto. Ngam natatapay laeng ka. Hindi pa'y makaayayo tarupa mon. Awang pa'y mamatpati kanyam nga kaaruba mon. Awang pa'y makasaritam iti aglawlaw mon. Kas laka mo ampon. Kas ano nga ron nga alaen na ka nga idulin titiklis na. Agngarit-nget ka Ala kakabsat. Adda tartari gagayan tayo agameng. Addamet na ited kada tayo agameng. Ngam ti kang runaan nga gameng no maala tayo kini Apo Isus day tatartari gagayam ited nanto day tagameng nga adda kanyam urnusen simpaen nanto no maayat mo may papusom day tan no ni Apo Isus ti kang runaan agameng mo ay sigurado itiklis na kanto maayayon to alaen na kanto ngam no nga makaayayo kanyam no awan pusom iti gameng mo ay ka agngarit-nget ibaleng na kanto, ya mo ni baganan to kasla ka grup-grupa nga ampo. Padoyak-yak tayo ti pamati. Mamati ak, iti maymay sa Diyos. Ama aman nakabalin amin. Anamarsuay ti langit ken daga. Ken kadagiti amin a makita, ken di makita, ken iti maymay sa nga apo an Jesucristo. Bugbog tong anak ti Diyos. Nagtao di ti ama ti sakbay ti amin a tiyempo. Diyos sa nagtao diti Diyos, silaw ang nagtao diti silaw,
Napaypay so a Diyos sa nagtao di tinapaypay so a Diyos. Naiyanak saan anaparswa. Diyos sa kasmatlaeng iti ama. Kat gapu ken kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapu kada tayo nga tattao. Ken gapu ti pannakaisalakan tayo. Imulog ang naggapo sa dilangit. Kat nangala iti bagina iti tiyan ni Berhen Maria. Iti pannakabalin ti Espiritu Santo. Kat nagbalin a tao. Kastamet anailan sa iti krus gapo kada tayo. Iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem, nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan asurat, imulit sa dilangit ket si tutugaw iti makannawan ti ama, umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag, ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga, mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag, iso agtaw diti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen ama itimpuyog iti ama ken iti anak ket nagsao babaen dagiti propeta mamati akmet ti iglesia amay maysa santa katolika ken apostolika ipaduyak-yak ko ti maymaysa a bunyag apakapakawanan dagiti basbasol namnamaek ti panagungar dagiti natay ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Pinakan na tayo, pinennek na tayo ti Apo, iti ayat na, babaen ti panangibaon na ti bugbugtong nga anak na. Winayawayaan na tayo iti kawar ti basol, ket inikkan na tayo iti naan-anay agrasya ken bendisyon na. Ngem gapo ti kinarasi ti panunot na kimken puso tayo, umararaw tayo asi papakumbaba, adumawat iti panulong na, ket kuna tayo, Apo ipaangag mo kad dagiti araraw mi. Agpaay kadagiti mangidadaulo iti simbaan ni Santo Papa Francisco, dagiti obispo ken papadi, kastamet dagiti katulungan da iti panakaisayangkat tina Kristyanuan a pammati, tapno si papasnek da kuma ang mangiwaragawag tinaimbag adamag iti amin a lugar, kumararag tayo ti Apo. Agpaay kadagiti opisyal ti gobyerno tayo, ken amin nga addaan iti turay. Tapno sang kamaysada kuma amang ipatumpal ti talna, kapya, kinalinteg ken rangay ditoy pagilyan tayo. Kumararag tayo ti Apo. Agpaay kadagiti agsagsagaba iti naduma-duma a sakit, dagiti maydadanes ken marigrigad, gapu iti kilong aramid ken kinawan hustisya, tapno sa anda kuma ang maupay a dumawat ti panarabay ken tulong ti Dios, kumararag tayo iti Apo. Agpaay kadagiti kakabsat tayo a nayaw-awan, gapu iti naduma-duma a pammati ken adu a pakakimukuman iti biag, tapno masarakan da kuma iti napudpudno adalan nga agturong iti biag nga agnanayon. Kumararag tayo iti Apo. Agpaay kadagiti kakabsat tayo anapanen iti sabali a biag, tapno magunod da kuman iti lawag nga awan patinggana. Kumararag tayo iti Apo. Agulimek tayon tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apoy pangag mo kad dagiti araraw mi. Ama ana ilangitan patgam kad dagitoy nga araraw mi. Tulungan na kami nga agbiag analinteg tapno agtalinaed kami ang makaayayo iti imatang mo. Dahito iti dawaten mi gapumetlaeng ken Kristo nga anak mo ken apo mi.
umay kenrigat, when amin ko, umay ko idaton, ken ka Diyos ko, kas pagyaman ko't kinaimbag mo. Iti daytoy ami sa pagyaman, apoy awat minanumo adaton, sapay kumatada ka ikaryan, nga umawat ibagi kendaram. Bunga ti bannog ken lingit mi, idaton mit altar, hanap nuan sudi, amin haragsak ladingit mi, ikay sami ken ka, o Diyos nga apo mi. Iti daytoy ami sa pagyaman, apoy awat minanumo adaton, sapay kumatada ka ikaryan, nga umawat ibagi kendaram. Amin o Apo nga insagot mo, namay kenrigat, when amin ko, umay ko idaton, ken ka Diyos ko, kas pagyaman ko't kinaimbag mo. Kumararag tayo kakabsatap no datayo ken dagitoy adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin. Amin. Ayo naman dato. Apo awatam kad dagitoy daton mi, naggapu damat laeng itaimbag mo. Aramidam kad tagrasyam, tadagitoy na santuan a misteryo, pasantuen dati agdama a panagbiag mi, ket iparagpat da kadakam ti agnanayon aragsak, gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo, itag-ayo dagita puspusoyo. Agyaman tayo, iti apo a Diyos tayo. Pudno unay maikari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken diso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin katagnanayon a Diyos, ta pinaraswam dagiti amin nga adda, ket inornos mo ti panagsisinnokat dagiti panyempo, inaramid mo ti tao amayasping italadawam, ket intalek mo ken kuana dagiti amin a nakakaskas daaw agapwanam, iti kasta kasunom, iturayan na dagiti amin na pinaraswam, ket daydayawen na ka, kadagiti aramid mo ana indaklan, gapo ken Kristo nga apo mi. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles, ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo, kat kunami adi agsarday. Santo, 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 ti Apo a Dios, dagiti amin apaswa, ti langit ken daga, napno dayti pakaidaydayawam. Hosana iti kangatwan,
Hosana iti kangatuan. Pudnoon ay apo abiig ka akinasanto kat sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod ti paay mo ta espiritum amang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinam ket ti paay mo ida kada kami abagi kandara ni apo mi a Hesukristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isa maiyawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa ng rabiida, nangala iti kalis, nagyaman maninken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti darak, dara ti baro, ken agnanayon atulag, iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy, apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo kinin ka panagungar, inakamin salakan si kanan numbot sa ngalubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay, kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, kan ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kata impaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, katag serbi kam ken ka. Dawatin mi apo, tada kami amakirano iti bagi kan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan, ket parayrayam ti ayat na ana Diyosan. Laglagi pammet ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimmo sayen, asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma ama ikarikam amin iti agnanayon abiyag. Gat makiranod kam to ken enggasatan a Berhen Maria nga ina ti Dios, ni nagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo, isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga. Makikadwa kam tukad met kadakwada. Nga mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Hesukristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti enggana. Amen. Amen. Intay umararaw iti ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Esos kada tayo. Amami ngadda sa dilangit, madaydayaw kuma, tinapay
aldaw ditoy, ti kanen mi iti patinayon nga aldaw, pakawanem met ti basul mi akas met pambakawan mi ti basul, dagiti nakabasul kada kami, di nakamit baybayan nga manugot ti sulisuket salakan nakang ketiti dakes. Dawatin mi kan kaapo, tay salakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat, ti kapya, kadagiti aldaw mi. Kat babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, iti basol, mailisi kami, ti amin ariribok, maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanamnamaen mi. Kan iti yaay neso Kristo, anang isalakan kada kami. Takukwam tituray, ti panakabalin kindayaw, ti aganayon na dinto agsarday. O apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo. Kapya ngaggapo kanyak ti tadko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Basta ko mami. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin. Kapya. Kordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasul ti sangalubungan, mga asika kada kami. Kordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasul ti sangalubungan, mga asika kada kami. Kordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasul ti sangalubungan, idem kada kam ti kapya, idem kad ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban, iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingaw may kakanyak, ti may salaeng asaom mapaimbagton to'y kararuwag. Tumangadaken ka Apo, kitiip kas ko, tuy arararaw
ko itaasim kenayat mo inakitalik tuy asuk ko tumangadak ken kapo ketiep kas ko tuy arararaw ko itaasim kenayat mo inakitalik tuy asuk ko ngaruto Dios sa puken ka inak dawaten daytoy adipen mo ala inkakat kibinen alain ka tarabayen alain ka saranayen tapno agtalenay na bukod mulaeng naruto Dios sa puken ka inak dawaten daytoy adipen mo ala inkakat kibinen alain ka tarabayen alain ka saranayen tapno agtalenay na bukod mulaeng dagita imam ipatay mo pukawem sipnget ibiyag ko tasikalaeng tibagnos ko ngagturong kinapudno dagita imam ipatay mo pukawem sipnget ibiyag ko tasikalaeng tibagnos ko kinapudno naruto Dios sa puken ka inak dawaten daytoy kadipen mo ala inkakat kibinen alain ka tarabayen inkasaranayen tapno agtalenay na bukod mulaeng naruto Dios sa puken ka inak dawaten daytoy adipen mo ala inkakat kibinen alain ka tarabayen alain ka saranayen tapno agtalenay na bukod mulaeng siya sinuwa malagip mo marik nampay kadi minasugsugat ko agasam kadida o Diyos nga po pasantuem kinakurapay ko sinuwat malagip mo rik nampay kadi minasugsugat ko agasam kadida o Diyos nga po pasantuem kinakurapay ko naruto Diyos sa puken ka inak dawaten daytoy adipen mo ala inkakat kibinen alain ka tarabayen alain ka saranayen tapno
no agtalay na nabukod mo laeng. Kumararag tayo. Inawat mi Apo daytoy na Diyosan na sakramento apan ang ilagip mi ti panagtutuok ti anak mo. Ipaay mo kadi ta daytoy imparabor asi aayat ni Kristo agbanag apakaisalakanan mi. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios iso magipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios ngagnanayon nga awan ti enggana. Agtugaw tayo apagbiit Apo. Manipod no bigat, Lunes, aging gana no Biyernes, maaramid ti retiro, retreat dagiti papadi ti Northern Luzon. Iti Northern Luzon Apo, manipod Pangasinan aging gana jay Cagayan, ag-retreat kami amin jay Bagyo. Kaya kararagan da kami para ti nakapasanto, nakapabarumanen ti karkarimi ti napadimi, tapno umunagmanen ti na espiritu na panagbiag mi, tapno nasaysaya at ti panagserbi mi. Iso nga na dagbalbalak nga matay tattaawik, itantan nyo. Awan ti mamunpon kada kayo, oray no agdirok kay sa bali a parokya, awan. Iso nga iuray yun next week, no kaya iyo ti matayan into next weekend. Wanti agsaksakit malaksid no kayat yung nagiti akulit ti manglana kada kayo madimat wanti manglana kada kayo ikararagad da kami Apo nakalukat latta ti opisina manipod Martes aging gana no Biyernes umabalin nyo latta ti umay Apo no nya dagiti kasapulan tayo diti opisina nakalukat latta Apo ngam dagitay papeles nga importante Apo nga maalayon to no sumangpet kami no mapermaan ni Apo Padi ti kapintasan nga aramidan tayo Apo ikararaganda kami ikararaganda kayo mat tumakder tayo ti Apo adda kuma kada kayo bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Dios ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo nalpasen ti na santon a misa intayo ni ti ayat ken kapya ti Apo. Yaman tayo kakabsat yaay ni Jesus Dios tayo kinayat adungal daw tinaglabas kaniyak ngimday tuyen timang ted puno aragsa